Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Tiko yani vei kemuni taucoko na luve i Viti, na vanua ni vakarorogo tiko mai kina ena mataka ni siga vinaka nikua, ka 22 ni siga ni vula o Noveba, 2020. Public holiday tiko na vanua o Viti ena siga vinaka nikua, na vanua ni vakatudaliga tiko mai kina, keitou sa taura tiko na gauna oqo me veikidavaki tiko na nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na nomuni dau veitomani toka mai ena porokaramu vinaka oqo na Miracles Do Happen. Veikidavaki tale tiko ga ena vuku ni veiliutaki ni matanitu, vei na valenivolavola ni peresitedi kei na vuvale, kidavaki tiko na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, vaka tale ga kina na valenivolavola ni Prime Minister ni vanua ko Viti, His Excellency Josaia Voreqe Bainimarama, keimami sa taura tiko na gauna oqo, veikidavaki tiko na nomuni matavuvale ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vaka tale ga kina na lewe ni palimedi, sega ni guilecavi na ministers taucoko kei na vei ministry, vaka tale ga kina na to ni veisaqa, ni vakarorogo tiko mai na porokaramu vinaka oqo na Miracles Do Happen. Keimami sa taura tiko na gauna oqo me keimami veikidavaki tiko yani na nomuni bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega ni guilecavi tale ga kina ira na luve i Viti ni dau veitomani toka mai ena porokaramu vinaka oqo mai vanua tani, ni gole beka na lakolako vakaqito se lakolako vakavuli, se ni sa lewe ni vanua tudei ena veivanua tani, keimami sa kidavaka tiko na nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Da vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga, dua tale na macawa ni qaravi tavi, ena siga Moniti, dua tale na porokaramu ni Miracles Do Happen, rawa ni da mai veirogoci domo tale tiko kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Gole tale tiko ga na vakavinavinaka ena vuku ni Mai TV, na kena vakalesilesi e liu se na vakalesilesi e cake. Vakavinavinakataka tale tiko ga na bula nei Mr Stanley Simpson, na director, vaka tale ga kina na CEO ni Mai TV, Mrs Rachel Vulaono. Gole tale tiko ga na vakavinavinaka vua na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono. Vakavinavinakataki tiko ni vakarautaki tiko dua na vatavata ni veiqaravi me blesstaki kina na luve i Viti ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega ni dua e sega na nona dredre, draki ni bula da dui lako curuma, ka vakatara na Kalou dua na porokaramu vinaka oqo me da sema mai kina, me da texttaka mai se da qiritaka mai na dredre da lako curuma, baleta keitou vakabauta Jisu duadua na wale ni leqa ena mataka ni siga vinaka nikua. Keitou sa vakaveikidavaki ka vakavinavinaka na nomuni sema tiko mai ena mataka ni siga vinaka nikua. Keimami vakabauta, kevaka iko dabe ena vakabauta ena mataka ni siga nikua, na Kalou na veisotavi kina nomuni bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Vakavinavinaka tale ga mataka ni siga vinaka nikua na vakalesilesi o ratou veiqaravi tiko na transmission team na Mai TV. Vakavinavinaka vakalevu na itavi levu era qarava tiko, rawa ni keda veiraici tiko ena mataka ni siga vinaka nikua. Vakavinavinaka tale ga na nodrau bula na noqu itokani, rau tiko ena mataka ni siga nikua, me keitou mai veivuke masu tiko ena vuku ni porokaramu vinaka oqo na Miracles Do Happen. Au na kidavaka tiko na nodrau bula, talatala qase Jone Pomani, vaka tale ga kina na bula ni talatala qase Chris Mako. Vakavinavinakataki tiko na nodrau tiko ena mataka ni siga vinaka nikua, me keitou mai veitomanitaka ga na kena masulaki na nomuni gagadre na luve i Viti ni vakarorogo tiko mai ena mataka ni siga vinaka nikua. Me vaka ga na kena ivakarau, matai tiko ga keitou na masulaka tiko e tolu na ulutaga lelevu. Na vanua iko dabe kina, rawa ni veitomani mai vata kei keitou ena masu, ni keda masulaka tiko na veiulutaga lelevu oqo, na vanua, na matanitu kei na lotu. Da na tekivu sara na masu, sa na kidavaka tiko na bula ni talatala qase Chris Mako, me na tekivuna tiko na masu vei keda ena mataka vinaka nikua. Turaga na Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga edaidai, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana, vinaka vakalevu Turaga ni vakatara na neitou bula dabe ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakarau masulaki yani Turaga na veiulutaga ni masu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na nomuni na cakacaka mana ena mataka vinaka ni siga edaidai. Sa cabora yani vei kemuni Turaga na vanua vinaka oqo o Viti ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na yasana 14. Au sa cabora yani vei kemuni na noqu Kalou na yasana ko Lau, Cakaudrove, Bua, Macuata, Ra, Ba, Nadroga, Navosa, Serua, Namosi, Tailevu, Rewa, Naitasiri, Lomaiviti, Kadavu, vaka tale ga kina na yanuyanu ko Rotuma, ena yakavi vinaka, mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni qai ubia na nomuni dra, haleluya, ena veiyanuyanu, na veiyasana kece oqo na noqu Kalou, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Sega tale ga ni guilecava matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga vata kei na Tovata, ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na veiyasana, na veimataqali, na veitokatoka, na veiyavusa. Au sa cabora tale ga yani vei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na veibaravi, na veiqoliqoli, na veitokaitua, na veiulunivanua na noqu Kalou, na, haleluya, na cakacaka mana na Yalomuni na Yalo Tabu. Ena veivanua kece oqo Turaga, me ubia na nomuni dra tawa cala na noqu Kalou, ena vanua kece oqo, ena mataka vinaka ni siga edaidai. O vinaka vakalevu Turaga Jisu, me na remind-taki tiko na kai Viti ena vakataotioti ni gauna oqo Turaga. Nomuni vosa duadua ga e rawa ni vakabula na vanua vinaka oqo ko Viti, ena mataka vinaka ni siga nikua. Baleta na nomuni vosa ga a rai kina na, haleluya, nomuni vosa ga Turaga Jisu a vakararamataki Viti. Haleluya. Ena mataka vinaka ni siga edaidai, e boko kina na lovo, e oti kina na veikanikani. Haleluya. E solia tale na mindset vou vua na kai Viti ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni qai tara na mata ni yalodra na iTaukei, nodra bula na turaga, turaga ni yavusa, na turaga ni tokatoka, turaga ni veimataqali, turaga ni veiyasana na noqu Kalou. Ke dua na vanua me ra ravi kina, ke dua na vanua me ra tagi kina, ke dua na vanua Turaga me ra vakanamata kina, me ra vakanamata ki vei kemuni Jisu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Baleta na nomuni vosa ena tudei ga ka tawamudu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na veileqa eso lako curuma tu ko Viti nikua, o Turaga, rauta duadua ga na nomuni vosa ena mataka vinaka ni siga edaidai. O ni qai tara nodra bula na veiliutaki Viti nikua, na veiyasana na noqu Kalou. Haleluya. Me ra rai ki vei kemuni ena vakataotioti ni gauna oqo. Ni tara na mata ni yalodra na iTaukei. Haleluya. Ena mataka vinaka ni siga nikua, me kau laivi Turaga na bula ni vakataratara. Me kau laivi Turaga na bukia na bula Turaga ni wakia vata Turaga. Ena mataka vinaka ni siga edaidai, o Turaga Jisu, me tarai na bula ni qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. O ena mataka vinaka ni siga nikua, nodra bula na gone iTaukei na noqu Kalou, na bula ni vuli vakavo, na bula ni gunugunu yaqona, na bula Turaga ni kanakana tavako, na bula Turaga ni viavia qase na noqu Kalou. Au sa cavuraka laivi Turaga na veiyalo velavela kece ga. Haleluya. Vakamatabokotaka tu Turaga na kawa iTaukei ena vakataotioti ni gauna oqo. Me kau laivi na bula ni wele, me kau laivi na bula ni vucesa, me kau laivi Turaga na veiyalo cala kece ga. Kemuni kila Turaga, ena tarova tiko na nomuni blessing ki vei keimami ena mataka vinaka ni siga nikua. Baleta nomuni vosa e kaya, e sega ni lekaleka na ligamuni me ia ni vakabulai, e sega ni didi na daligamuni me rogoca na masu. E dua ga na ka sa tawasei keimami. Haleluya. Ya na neimami ivalavala ca ena mataka vinaka ni siga edaidai. O vinaka vakalevu Turaga Jisu. Haleluya. Me na tubu cake so na gone, so na gone iTaukei, kilai kemuni, rerevaki kemuni, qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina ena vakataotioti ni gauna oqo, ena mataka vinaka ni siga edaidai. O vinaka vakalevu Turaga, cakacaka mana ni Yalomuni na Yalo Tabu ena veisotavi, ena veiliutaki, ena vanua vinaka oqo ko Viti, ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakalesuya tale vei kemuni na cecere, na lagilagi, na dokai, na rokovi, me nomuni tiko ga ena mataka vinaka ni siga nikua. Masulaki na matanitu Turaga, na mataka ni siga nikua keimami sa masulaka Turaga, matanitu ko Viti, kei na veiliutaki Turaga na Kalou, na peresitedi, nona bula, bula ni vuvale, na mataka ni siga edaidai, keimami sa ciqoma na vuku Turaga na Kalou, na rai yawa, na veiliutaki savasava, na veiliutaki ena dina Turaga na Kalou, ni qai lumuta Turaga nomuni tamata na mataka ni siga edaidai, me dua na tamata kaukauwa, dua na tamata qaqa, ni vakatulewa vakadodonu Turaga, ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na bula ni Prime Minister, Turaga sa cabora nona bula ena mataka ni siga edaidai, me dua na tamata dau veiqaravi, dua na tamata rerevaki kemuni, dua na tamata vakabauti kemuni Turaga. Au sa masulaka Turaga na Kalou, na vuku, na yalomatua, na rai yawa Turaga na Kalou, me qai nona ivotavota, mataka ni siga edaidai, me liutaki vinaka kina na matanitu ena mataka ni siga edaidai. Masulaka tale ga nodra bula Turaga na minister, veiqaravi na veiministry kece sara Turaga. Au sa masu na noqu Kalou ni na soli tiko na loma vuku, vakayagataki vinaka tiko na iyau ni matanitu Turaga, na vakatulewa vinaka, cakacaka na savasava kei na dodonu, baleta oqo e kaciva mai na veivakalougatataki ni Kalou ena loma ni matanitu. Mataka ni siga edaidai, au sa masulaka Turaga na Kalou, ni qai solia vei ira na yalo ni veiqaravi dina Turaga. Nanumi ira na lewe ni vanua Turaga na Kalou, era cakacaka na dodonu kei na savasava kei na dina ena mataka ni siga edaidai. Ito ni veisaqa, masulaki tale ga na nodra bula, mataka ni siga vinaka nikua, na itavi era qarava Turaga na Kalou, me vakadodonutaki tiko na ilakolako ni matanitu ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa vakavinavinaka Turaga, o Viti Turaga na Kalou, na sega ni vakararavi Turaga, na iyau e tu vei koya, na ka e tu vei keimami, na bisinisi Turaga, keimami rai ga vei kemuni Turaga. Nomuni na siliva, nomuni na koula Turaga. O keimami na kalougata ga ni keimami vakararavi vei kemuni ena mataka ni siga ni dua. Turaga na Kalou, na rerevaka na Kalou sa itekitekivu ni vuku. Au sa masulaka Turaga na bula ni rerevaka na Kalou vei ira na veiliutaki, mai vei koya e cake ki vei koya sara e ra Turaga na Kalou, ira na cakacaka na matanitu Turaga, na veiofisi kece sara, na veiministry. Au masulaka Turaga na Kalou ni na cakacaka dodonu kei na savasava Turaga na Kalou, me ra tamata yaga Turaga na vanua era veiqaravi kina ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, gacagaca ni veiqaravi, o iratou na ovisa Turaga, o ira na sotia Turaga na Kalou, ira na cakacaka Turaga na Kalou na veivale ni bula lelevu Turaga na neimami vanua. Keimami sa masulaka na nodra bula Turaga, essential workers Turaga, keimami sa cabora na nodra bula ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, matanitu lailai ko Viti. Ia keimami qarava e dua na Kalou levu, koya e veivakarautaki tiko na neimami vanua. Keimami vakabauta na neimami vinaka sa vu mai vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na recovery ni matanitu ko Viti, na recovery ni bisinisi Turaga, na lesu tale mai ni cakacaka Turaga. Keimami sa masulaka Turaga na Kalou nomuni favor. Ni qai goleva Turaga na matanitu oqo Turaga, na vanua oqo. Mataka ni siga vinaka nikua na tuvatuva sa tu Turaga me qaravi kina na neimami vanua ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga. Cavuraki Turaga na Kalou na nepotism. Cavuraki Turaga na cakacaka vailoa. Cavuraki Turaga na Kalou na veicakacaka butobuto kece ga. O Turaga na under the table, na veika sini vaka na lomamuni Turaga. Keimami sa vakatikitikitaka Turaga me davo na lewa dodonu, na lewa matau, na lewa savasava Turaga na Kalou ena matanitu oqo ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka Turaga. O keimami qai masu ena vakavinavinaka. Sega tale ni dua na yaca keimami cavuta. Yaca ni bula, yaca ni qaqa, yaca uasivita na veiyaca kece ga, yacamuni Jisu na iVakabula. Haleluya. Tamai keimami mai lomalagi. Haleluya. Kemuni na neimami Kalou. Kemuni na neimami Turaga. Kemuni na neimami iVakabula. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na neimami vanua. Vinaka vakalevu na neimami matanitu. Haleluya. Na sega ni rawa ni bula na neimami vanua, na neimami matanitu, kevaka o ni sega na neimami Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Kemuni sa lako cake. Kemuni qai tala mai e dua na dauniveivakacegui. Haleluya. Sa tiko vata kei keimami ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. E vakayagataka tiko eso na taba ni were, eso na soqosoqo lotu. Haleluya. Me ra duria Viti ena mataka vinaka ni siga nikua. Me ra veivakalotutaki. Me ra tukuna na qaqa ni ligamuni. Me ra tukuna tiko na nomuni vosa vei keimami na neimami Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni ca na neimami bula. Ni sega ni vinaka na neimami bula. Keimami muri cala tiko. Haleluya. O ira na nomuni tamata. Ko ni biuta na veitaba ni were kece na Kalou. Me ra tukuna vei keimami. Haleluya, ni neimami bula e tu ga vei kemuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na lotu, vinaka vakalevu na veitaba ni were kece sara. Vinaka vakalevu na nodra bula o ira era veiqaravi. Haleluya. Haleluya, ko ni kaciva na nodra bula me ra veiliutaki, me ra veiqaravi ena veitaba ni were kece sara oqo. Turaga Jisu, keimami sa lai vakatataunaka vei kemuni na nodra bula vei kemuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua, me ra kakua ni vakanuinui ki na nodra kila, me ra kakua ni vakanuinui ki na nodra kaukauwa, me ra kakua ni vakanuinui ki na dua na ka ena dela ni vuravura oqo. Haleluya, me ra lolo, me ra masu, me ra wilika na nomuni vosa. Haleluya, me ra tucake vakaukauwa, me ra tamata kaukauwa, Turaga Jisu. Baleta o kemuni Kalou kaukauwa, kemuni Kalou dau veivakacegui, kemuni rawata na ka kece ga. Ena mataka vinaka ni siga nikua, au sa masulaka na veisoqosoqo lotu kece sara. Au sa tataunaka vei kemuni Jiova ena yakavi vinaka ni siga nikua. Haleluya, ni qai tara na nodra bula. Haleluya, ni qai sereka na nodra bula. Ni qai vakadeitaka tiko na nodra bula. Vakadeitaka tiko na nodra vakabauta. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya, ni ra na veisomitaka. Ni keimami na veisomitaka. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya, ni keimami na muri kemuni tiko ena veigauna kece sara. Vinaka vakalevu na nodra bula na lewe ni lotu. Haleluya, o ira era muri tiko na Kalou. Haleluya, ni qai solia vei ira na yalo ni vakabauta. Ni qai vakadeitaka tiko na nodra bula ni vakabauti kemuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua, me ra kakua ni rai ki muri, me ra kakua ni rai tale ki vuravura. Haleluya, vuravura e tu ga ki na mate. Ia na nomuni lotu, haleluya, ia kemuni na Kalou, e tu ga vei kemuni na bula. Ena mataka vinaka ni siga nikua, baleta o kemuni lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara, Turaga Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua, veisoqosoqo lotu kece sara. Haleluya, kei na dui yacana, Turaga Jisu. O ira na veiqaravi kina, o ira era muri tiko kina na Kalou. Au sa cabora, tataunaka vei kemuni ena yakavi vinaka ni siga nikua. Nomuni luvu, nomuni tinera, me na sobuta na nodra bula. Nomuni luvu, nomuni tinera, me na muria tiko na nodra bula. Nomuni luvu kei nomuni tinera, Turaga Jisu, me na vakaukauwataka tiko na nodra bula. Ena mataka vinaka ni siga nikua, keitou sa qai laveta vei kemuni na ka kece ga oqo. Vakavinavinakataki tu ga kina yacamuni. Laveti, rokovi, dokai ga kina yacamuni. Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Ni sa kidavaki tale tiko na luve i Viti ni vakarorogo tiko mai ena mataka ni siga edaidai. Vakarau tekivu tiko vei keda na aua ni veimasulaki. Au qai kerei keda ga kevaka tiko na nomu prayer request, tiko beka dua na ka iko vakanananu tiko kina mo qiritaka mai me mai masulaki ena mataka ni siga edaidai. Naba ga mo ni na veiqiriqiri mai kina, landline, 3317199. Kevaka tiko na Vodafone, na naba ga oqo, 9274877, se na Digicel, 7243909. Rawa ni kemuni qiri mai na landline, 3317199, na text, Vodafone number 9274877, kei na Digicel number 7243909. Ni sa veikidavaki tiko vei keda na mataka ni siga edaidai. Kei vakabauta na vosa ga ni Kalou na veivakabulai, Vosa ni Kalou e kaya na Luke kena wase 1 tikina e 37, ni sa sega sara ni dua na ka sa dredre vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Kena ibalebale, nomu itavi na vakabauta, me vaka e kaya na vosa ni Kalou na Iperiu 11:6, koya sa torova na Kalou me vakabauta ni sa bula ko koya, ni sa dau saumi ira era sa vakasaqarai koya. Na wekaqu, iko beka vakarorogo tiko mai, dua beka na ka iko lako curuma tiko, qo na platform sa vakarautaka na Turaga me keda na masu vata, me keda vakabauta na Kalou ni o koya na vakayaco ka ena mataka ni siga edaidai. Sega ni dua na ka e dredre vua, mataka ni siga vinaka nikua, nomu itavi na vakabauta, qiri mai se text mai na mataka ni siga vinaka nikua, keitou tu vakarau me keitou veivuke na veimasulaki, baleta keitou vakabauta na Kalou duadua ga na wale ni leqa ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa tiko qo e dua na qiri vei keda na mataka ni siga vinaka nikua, da na taura mada ga na qiri qo. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Io, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka na italatala qase. Ni sa bula vinaka. Au qiri tiko yani qo i Namadi, e? Io. Au kerea tiko na veimasulaki. Mai. Au kerea na veimasulaki baleta na luvequ vata kei iratou na makubuqu kece sara, yalewa, tagane. Au gadreva na nomudou veimasulaki baleta na nodratou bula vakayalo. Me rawa ni tagutuvi mada na yalo ni gunu yaqona, kana tavako, lasa kei vuravura. Me rawa ni ratou vagolea na yalodratou vakatabakidua vua na Kalou. Me rawa ni ratou rogoca na masu, me ratou kila ni tiko na Kalou e sega ni vinakata na ivalavala ca. Au kerea na noqu kerekere bibi, au sa qase sara, au na tinana na luvequ e dua bau ga sa vo, kei ratou kece na makubuqu, au gadreva na nomuni veitokoni na masu. Au sa yabaki 79 qo, au sa gagadre tiko ga ena veigauna vua na Kalou, ia au kerea na nomudou veitokoni. Kena levu ya. Sa donu, vinaka vakalevu Nau, ni ciqoma na vakabauta. Talatala qase Christian. Turaga, sa cabora vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Qiri tiko mai na mataka vinaka ni siga nidai, masulaka, kerea tiko mai na veimasulaki ena bula ni luvena, nodratou bula na makubuna ena mataka vinaka ni siga nikua. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou. Kemuni sega ni dua na ka kemuni e dredre vei kemuni Turaga ena mataka vinaka ni siga nidai. Au sa cabora vei kemuni Turaga na bula ni luvena, nodratou bula na makubuna ena mataka vinaka ni siga nidai. Veiyalo velavela, yalo mai bulu, yalo cala kece ga Turaga, kemuni kila veivakacalai tu kina na tevoro ki na nodratou bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Yalo ni gunugunu yaqona, yalo ni mateni, yalo ni kana tavako Turaga, yalo ni lasama na veilasa vakavuravura Turaga. Au sa cavuraka, cancel-taka, vakataoyagataka kece ga ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. E lomuni na Yalo Tabu me curuma na bula ya Turaga, me vakama laivi Turaga na veiyalo cala kece ga. Kemuni kila Turaga, vakatataotaka tu na toso ni matavuvale, vakatataotaka tu na nomuni blessing ki na loma ni matavuvale, vosa muri ni tamata. Ena mataka vinaka ni siga nidai, au sa nullify-taka kece ga ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. O, vinaka vakalevu Turaga, ni na veisautaka na bula, ni na cakacaka mana, ni na vakayaco ka, ni na veisotavi ki na loma ni matavuvale, me ratou na raica, me ratou na sarava, me ratou na vakadinadinataka ni nodratou vinaka e tiko duadua ga vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nidai. Nodratou bula na gone, haleluya, makubuna na noqu Kalou, ratou vuli tiko beka, lako tiko beka na bula ni veimurimuri Turaga ena mataka vinaka ni siga nidai. O Turaga Jisu, ni qai veiliutaki, ni qai veivakaukauwataki, o veivakasalataki na sala dodonu ena mataka vinaka ni siga nidai. O, vinaka vakalevu na veivakavulici ni Yalomuni na Yalo Tabu ki na nodratou bula, me ratou raica ni nodratou vinaka e tiko duadua ga vei kemuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. O, vinaka vakalevu Turaga, kemuni na veivakabulai ki na loma ni matavuvale vinaka ya ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakalesuya tale vei kemuni na lagilagi, na cecere, na dokai, na rokovi me nomuni tiko ga ena mataka vinaka ni siga nikua. Amen, amen, amen. Dua tiko ga na text sa toka qo vei kedatou ena mataka vinaka nikua, me nanumi ga noqu bula vakavuvale, kena matai, kena karua, Tauvi Turuidrabalavu. E, tou na masulaka mada ga ya. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai. Masulaki tiko Turaga na text ciqomi tiko na mataka ni siga edaidai. Bula ni vuvale Turaga, au sa masulaka Turaga na Kalou, kemuni na seal-taka na vuvale oqo, kemuni na veimaroroi na bula ni vuvale oqo Turaga. Au sa masulaka Turaga na Kalou ni na soli vei iratou na yalomatua, yalo ni qaravi kemuni Turaga, baleta na nodratou vinaka e tiko ga vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Kauta laivi na yalo ni wele Turaga na Kalou, kauta laivi Turaga na yalowai ni bula Turaga, kauta laivi Turaga na yalo ni vakasabusabu, kauta laivi Turaga na yalo ni sega ni qaravi Kalou vakavinaka. Ena mataka ni siga edaidai au sa masu na noqu Kalou, kemuni na favour-taka na vuvale oqo, kemuni na tekivuna dua na ka vou, solia vei iratou na yalo ni veivutuni dina Turaga. Baleta kemuni rawata na ka kece ga, kemuni na cakava na sala na loma ni lekutu, na uciwai na vanua dravuisiga Turaga. Sega ni dua na ka dredre vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka na blessing Turaga, na katuba tadola, na veivakarautaki Turaga na Kalou, na vuli, na cakacaka, na bisinisi, na nodratou bula na vuvale oqo Turaga, keitou sa vakavinavinaka vei kemuni. Karua ni text Turaga, o ratou veituru drabalavu tiko Turaga na marama oqo, au sa masulaka Turaga na Kalou, sa volai oti ena iVola Tabu, 12 na yabaki. Tara ga na meme ni nomuni sulu Turaga e bula ena mataka ni siga edaidai. Turaga, sega tale ni dua na yaca, yaca ni bula, yaca ni veisereki, na yaca uasivita na veiyaca kece ga. Yacamuni Jisu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga. O qai mudu vakadua na dabedabe ni dra. O ni veivakabulai Turaga. Restore-taka na bula ni nau oqo ena mataka ni siga edaidai. Baleta kemuni na vuniwai ni veivuniwai, na vanua e yaco kina na tamata, kemuni tekivu kina ena mataka ni siga edaidai. Keitou ciqoma na vakabauta Turaga. Vakavinavinakataka na sau ni masu ena mataka ni siga edaidai. Keitou qai masu ena vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Katolu tiko ni text ciqomi tiko vei kedatou ena mataka ni siga edaidai, na bula ni daumateni, nei Savenaca kei Saki, sega ni dau vakarorogo, ya na matai ga vei kedatou. Kena karua ga, veilewai nei Waisea mai Ba, ena vuku ni veisere se veibiu. E talatala qase Jone Pomani, rawa ni masulaki ga na rua na text ya na mataka ni. Haleluya, Turaga, vinaka vakalevu na Vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou. Vinaka vakalevu nomuni na veisotavi, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Haleluya, vinaka vakalevu na bula erau gagadre tiko mai na mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya, sa curumi vuravura tu. Haleluya, na yalo ni gunugunu yaqona. Haleluya, na yalo ni gunuva na waini. Haleluya, na yalo ni kanakana tavako ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya, au sa cabora kina nodrau bula na veitacini o Saki. Ena mataka vinaka ni siga nikua, kemuni na sotava na ivakarau ni yalodrau. Ena mataka vinaka ni siga nikua, kemuni na kauta laivi vei rau na yalo ni gadreva na veika ni vuravura oqo. Kemuni na kauta laivi kina mai na yalodrau. Haleluya. Na yalo ni gunugunu yaqona. Haleluya. Kei na yalo ni daumateni. Ena mataka vinaka ni siga nikua, kemuni na tagutuva laivi mai nodrau bula. Ena mataka vinaka ni siga nikua, au sa masulaka tale ga vei kemuni. Haleluya. O ira era vakarorogo tiko mai. Haleluya. O ira era na qai sarava na iyaloyalo oqo, na gauna oqo, Turaga Jisu. Na yalo ni gunu yaqona, na yalo ni vakatavako, o na yalo ni mateni, e tara tiko na nona bula ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura era vakarorogo tiko mai kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Me tagutuvi laivi, me vakamalumalumutaki, me vakatawayagataki, me buturaki sobu ena kaukauwa mana na yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na ikarua ni text ena mataka vinaka ni siga nikua. Au laveta, au vakavinavinaka tale vakalevu vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni na veisotavi, vinaka vakalevu nomuni na veivakarautaki, vinaka vakalevu nomuni na cakacaka yaco ena mataka vinaka ni siga nikua. Kei na nona bula kei na nona matavuvale ena mataka vinaka ni siga nikua. Baleta o kemuni na Kalou dau veivakarautaki, kemuni na Kalou cakacaka mana. Haleluya, kemuni au veivakurabuitaki, na Tama ni gauna tawamudu. Keimami masu tiko vei kemuni ni keimami vakabauta, haleluya, ni neimami vinaka e tu ga vei kemuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua, sa cabori na veika kece ga oqo ena vakavinavinaka e yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vakavinavinakataki tale tiko na noda bula da vakarorogo tiko mai ena mataka ni siga edaidai. Veivakauqeti tiko na noda bula mataka ni siga nikua. Kaya na iVola Tabu ni o koya na katuba, kevaka sa curu kina dua na tamata ena vakabulai, curu yani, curu mai, na dau kune kakana voli ga. E dua tiko vakarorogo tiko mai, na luve i Viti, lako curuma tiko dua na dredre, rogoca, na Kalou ga e rawa ni sotava na dredre oqori. E kaya tiko na nona vosa, ko torova na Kalou me vakabauta ni sa bula ko koya, ni sa dau saumi ira era sa vakasaqarai koya ena mataka ni siga vinaka nikua. Kevaka iko sega ni vakabauta na wekaqu, iko na dabe tiko ga vata kei na nomu dredre. Ia kevaka iko cavukalawa na vakabauta, na Kalou na veisotavi kina nomu bula ena mataka ni siga edaidai. Veivakauqeti tiko vei keda, kevaka tiko na nomu gagadre, rawa ni ko qiriqiri mai na landline number 3317199. Rawa tale ga ni ko text mai ena Vodafone number 9274877. Digicel 7243909. To all of you who are non-iTaukei speakers, you may have a prayer request this morning. We would like to ask you to believe and have faith in God. And you can call this number, landline number 3317199, or you can text Vodafone number 9274817 and Digicel number 7243909. We would like to ask you if you have a prayer request. This is the time, this is the platform, and God is waiting for you this morning. And make use of this opportunity, because we believe in prayer, we believe in the power of prayer, and we believe that He is a God of miracles, then He can change your life. Ena mataka ni siga edaidai. Tou na tomana sara tiko na veimasulaki ena mataka ni siga vinaka nikua. Text ga naba 5 toka oqo, Paulini, vaqara tiko na cakacaka, mataka ni siga vinaka nikua, kena ikaono ga ni text ena mataka nikua. Delai mai Bemana, mai Navosa, mosi ni daku, sa oti e rua na macawa. Talatala qase Christian, rawa ni tou masulaka mada ga rua na text qo ena mataka nikua. Turaga, sa cabora yani vei kemuni na bula nei Paulina ena mataka vinaka ni siga nikua, bula ni vaqara cakacaka. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na nona bula. Turaga, ni tara na mata ni yalona me ravi vei kemuni, me tagi yani vei kemuni ena vakataotioti ni gauna oqo na noqu Kalou. Baleta na nona vinaka, vinaka ni nona matavuvale, tiko duadua ga vei kemuni Jisu. O, vinaka vakalevu na nona vakanananu. Turaga, me kila Turaga ni nomuni nanuma ki vei koya me vinaka ka sega ni ca, me solia vei koya na inuinui vinaka ni gauna e muri. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Haleluya. Ni nomuni veivakarautaki ena cakacaka. Dua beka na vanua sa vakananamaki tu beka kina. Dua beka na vanua Turaga Jisu, a sa volavola oti kina na noqu Kalou. O, vinaka vakalevu ni na ceguva na application, ni na ceguva Turaga na vanua Turaga na lai biu kina. O, vei koya na wilika, vei koya na approve-taka na noqu Kalou. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakarautaka ena mataka vinaka ni siga nikua, me na vakaraitaka tu ga kina na dina, na vinaka, na talei ni vakararavitaki ni bula ki vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa masulaka tale ga yani vei kemuni Turaga na karua ni text ena mataka vinaka ni siga nidai, na bula nei Delai. Haleluya, na mataka vinaka ni siga nidai mai Navosa, mosi ni daku. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Oti tiko e rua na macawa na noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Kemuni na Kalou se bera vakadua ni se bau bera. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou, kevaka sa rawa ni rai rawa tale na mataboko, kevaka sa rawa ni duri tale na tauvimate na noqu Kalou, bula tale mai na mate na tamata sa mate, oti e bogi va. O, vinaka vakalevu Turaga, keitou vakabauta Turaga ni kemuni na veivakarautaki kina na nona bula ena mataka vinaka ni siga nikua. O, vinaka vakalevu Turaga, mai na bure delana yaco ki na qeteqete ni yavana, ni curuma na lewe, na viviku, na dra, na sui. O, na dakuna Turaga, mosi tiko ya na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni buka waqa ena vakama laivi na mate ca ya, mate mai bulu, mate mai eli. Cavuraka laivi kece ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. O, vinaka vakalevu Turaga, receive healing in your mighty name, Jesus, this wonderful morning. Vinaka vakalevu Jisu. Haleluya. Keimami vakalusia tale vei kemuni na lagilagi, na cecere, na dokai me nomuni tu ga ena mataka vinaka ni siga nidai. Amen, amen. Dua ga na qiri sa toka qo, eda na ciqoma mada. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Kerea tiko ga me masulaki. Mai, ni vosa mai. Kerea tiko ga me masulaki tiko na nona bula o noqu ta vata kei noqu na, vata kei rau na taciqu. Okay. Na ka ciqoma na vakabauta na sau ni masu. Jiova na noqu Kalou, vinaka vakalevu Turaga na qiri yaco mai na mataka ni siga edaidai. Masulaka na vuvale vinaka oqo Turaga na Kalou. Qiri tiko mai na gone yalewa oqo Turaga, nanumi tiko mai kina na vuvale. Mataka ni siga edaidai Turaga, na vuvale oqo keitou sa masulaka na mataka ni siga edaidai. Nodratou veisiga ni mataka Turaga, kemuni duadua ni kila nanuma me keimami vinaka, sega ni keimami ca ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka Turaga na favor, au sa masulaka na katuba tadola, au sa masulaka na ilumu, au sa masulaka na veimaroroi Turaga na mataka ni siga edaidai, na vakacegu kemuni duadua rawa ni solia Turaga me nodratou ivotavota. Mataka ni siga edaidai au sa masulaka na nodra bula na itubutubu. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na bula ni rerevaki kemuni, bula ni vakabauti kemuni, na bula Turaga na Kalou ni vakasaqara na nomuni matanitu. Mataka ni siga edaidai Turaga, au sa masulaka Turaga, tagutuvi na veicakacaka ni meca, tagutuvi na cakacaka ni butobuto kece ga Turaga. O na gasau vidi ni tevoro kei na vakanananu ca ni tamata, keimami sa vauca kece ga na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni qai drodrovi iratou na nomuni vinaka, drodrovi iratou na nomuni veivakalougatataki, drodrovi iratou na nomuni favor Turaga na mataka ni siga edaidai. Baleta kemuni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Au sa vakavinavinaka na matavuvale oqo Turaga, kauta mai na veilomani, kauta mai na duavata, kauta mai na cakacaka vata Turaga, me ratou na vakila na cava na bula e vakararavi vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Keitou ciqoma Turaga na sau ni masu ena mataka ni siga edaidai, keitou vakavinavinakataka na veika kece ga oqo ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Text ga ka tarava sa tiko vei kedatou ena mataka nikua, bula nei Suliasi mai Rakiraki, oti oqo e rua na yabaki na nona tauvimate voli. Kena karua ga vei kedatou, mate ni kuli e tauvi au tiko kei na noqu sasaga me ripetaki na neitou motoka. Talatala qase Jone, ni masulaki mada ga. Vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nona bula o Suliasi. Haleluya, mai Rakiraki mai Ra. Haleluya, keitou vakavinavinakataka ni vakalevu kemuni na nona bula. Keitou vakavinavinakataka vakalevu kemuni na nona tagi mai vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya, sega ni text mai vei keitou, e text mai vei kemuni Turaga Jisu. Keitou mai kena tamata. Haleluya, me keitou vatonaka, me keitou tataunaka vei kemuni nona bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya, sa davo tiko ena loma ni rua na yabaki. Haleluya, io kemuni vakabula e dua na Turaga sa davo tu ni 30 vakacaca na yabaki ena mataka vinaka ni siga nikua. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na Kalou. Sega ni dua tale ga na ka o ni sega ni rawata ena mataka vinaka ni siga nikua. Kevaka so ni sa rawa ni vakatucaketaka tale na mate ni oti e va na siga, va na bogi, sa boi na sa boi ca, kemuni vakaduria tale na mate ena mataka vinaka ni siga nikua. Kemuni sega ni vakatarotututaka na Kalou. Haleluya, se davo tiko, se lako tu na nona icegu ni bula. Haleluya, se rai tu na matana. Haleluya, na nona tauvimate ni oti e rua na yabaki. Kemuni rawa ni vakaduria na nona bula. Kemuni rawa ni tara na mata ni yalona ena mataka mataka vinaka ni siga nikua. Me na vakabulai na nona bula vakayalo, vakayago. Haleluya, me na tucake, me na qaravi kemuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu tale ga na nodra bula. Haleluya, era davo tiko, era davo tiko ena tauvimate. Ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Au sa cabora yani vei kemuni na nodra bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya, ni qai sereka na nodra bula, ni qai vakabula na nodra bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya, sa tataunaka tale vei kemuni na ikarua ni text ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na yalo vinaka, vinaka vakalevu na yalo ni talairawarawa, vinaka vakalevu na yalo ni vakaio, vinaka vakalevu na yalo ni vakanananu mai vei kemuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Baleta ni vakanananu mai vei kemuni, baleta ni tiko ga vei kemuni na bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Kemuni na tara na bula, kemuni na sereka na bula, kemuni na veivakarautaki, kemuni na veilaveti. Haleluya, mo ni na vakarokorokotaki, mo ni na dokai duadua ga kina na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Keitou sa ciqoma na isau ni masu, keitou sa ciqoma na bula vinaka, keitou sa ciqoma na bula vuavuai. Mo ni laveti, rokovi, dokai ga kina na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Oqo saka na levu ni masu, Jisu na iVakabula. Amen, amen. Veivakauqeti tale tiko vei keda na mataka ni siga vinaka nikua. Dua beka iko vakarorogo tiko mai, sega tiko na nomu data mataka nikua, iko vakabauta tiko na Kalou, kakua ni yalolailai ena mataka ni siga edaidai. Koya na Kalou ni veiyasana kece ga. Na vanua iko sema tiko mai kina, vakabauta ni ko rogoca tiko na television, sega beka ni ko text-taka mai nomu request. Tautauvata beka na ka e masulaki tiko, nomu itavi na vakabauta na mataka ni siga edaidai, nona itavi na Kalou na cakacaka ena nomu bula. Na vanua iko dabe kina, he's a master of distance. O koya tiko i ke, koya tale ga tiko i keri, ena mataka ni siga vinaka nikua. Nomu itavi ga na vakabauta na wekaqu, na vanua iko sema tiko mai kina, ena mataka ni siga vinaka nikua. Text ka tarava vei kedatou ena mataka ni siga vinaka nikua. Maca tiko na noqu dra, dua na request, e dua na text e yaco tiko mai ena vuku ni maca ni dra ena mataka ni siga nikua. Kena ikatini ga Pita mai Waiyavi, mai Lautoka, na mosi ni duru ena yasana imawi. E rawa ni masulaki mada ga rua na tauvimate oqo, mataka ni siga vinaka nikua, talatala qase Chris Mako. Turaga, sa cabora yani vei kemuni na noqu Kalou, haleluya, na maca ni dra, na mataka vinaka ni siga nikua, nomuni dra tawa cala, savasava na noqu Kalou, o vinaka vakalevu Turaga Jisu, haleluya, ena tiko vata kei koya, ena vakaukauwataki koya, ena refill-taka tale na dra ena mataka vinaka ni siga edaidai. O vinaka vakalevu Turaga Jisu, kemuni na veisotavi, kemuni na veiliutaki na noqu Kalou ki na nona bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ena cakacakataki koya na veigacagaca ni yagona ena mataka vinaka ni siga nikua. Na vanua me pamutaka mai na dra, o vinaka vakalevu Turaga Jisu, ena cakacakataki koya. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, ni na veisotavi, ni na veiliutaki ki na bula ya, ni na veimaroroi, ni na veivakabulai ena mataka vinaka ni siga edaidai. O vinaka vakalevu Turaga, me na qai tukuni yalotaka nomuni cakacaka mana ki na nona bula ena mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga, au sa cabora tale ga yani vei kemuni na noqu Kalou, na bula nei Pita, haleluya, mai Waiyavi, Lautoka, mosi ni duruna ena yasana mawi ena mataka vinaka ni siga nikua. O vinaka vakalevu Turaga, ni kemuni na veisotavi ki na nona bula o Pita ena mataka vinaka ni siga nikua. O me kila ko Pita ni kemuni rawata na ka kece ga. Ka dredre vei keimami na tamata, kemuni rawata ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na duruna ya na noqu Kalou. O vinaka vakalevu Turaga, nomuni bukawaqa ena tara na duruna na noqu Kalou, na kena isema ni sui. O vinaka vakalevu Turaga, ena mataka vinaka ni siga nikua, na veiua kece Turaga, haleluya, na veisala ni dra Turaga, au sa cabora vei kemuni na mataka vinaka ni siga edaidai. Ni vakamalevi Turaga na veika e vakatataotaka. Mate ca, you spirit of infirmity, I nullify you, I cancel you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Oh, this wonderful morning. Vinaka vakalevu Turaga. Haleluya. Ni na veisautaka na nona bula. Ni na vakabulai koya ena mataka vinaka ni siga edaidai. O ni laveti, ni rokovi ga kina na yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Amen, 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 amen. Vakavinavinakataki tiko na Kalou na text ka tarava. Ciqomi tiko na vaqara cakacaka kei na yalo ni veivakawelei, mataka ni siga vinaka nikua, kena karua ga, Ili mai Vuya, mai Bua, voleka tiko na vakasucu me veivakarautaki na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Tou masulaka mada ga na masu na text oqo. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu Turaga na vaqara cakacaka, mataka ni siga edaidai au sa masulaka Turaga na Kalou na bula oqo. Turaga na Kalou, nomuni na siliva, nomuni na koula, nomuni na ka kece ga Turaga, kemuni na katuba Turaga ni veivakarautaki ena bula oqo Turaga. E vakabauta Turaga na Kalou, e text mai kina na mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka Turaga me vaka na nona vakabauta, kemuni na dolava e dua na katuba. Keitou sa vakavinavinakataka rawa na ka kemuni na cakava na bula oqo Turaga. E dua na cakacaka vinaka Turaga ni na vakotora kina na bula ni Turaga na Kalou wekaqu oqo ena mataka ni siga edaidai. Masulaka na yalo ni veivakawelei Turaga na Kalou, ni na vakaoti Turaga. Kau laivi Turaga ki na nona bula, mataka ni siga edaidai. Ni na soli vei koya na bula ni yalomatua Turaga, me qarava vinaka kina na nona vuvale Turaga na Kalou, me dewadewa ni bula ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, na bula Turaga ni text mai Bua, na bula nei Ili Turaga. O Turaga, vakarau tiko na vakasucu Turaga, mataka ni siga edaidai. Nuiqawaqawataki tiko Turaga na ka me na vakarautaki Turaga na mataka ni siga edaidai. Kemuni o Jiova Jaire, na Kalou dau veivakarautaki, na mataka ni siga edaidai. Tou sa masulaka Turaga na Kalou, ni qai vakarautaka Turaga na yaya ni gone Turaga na Kalou, vakarautaka na kedratou, na medratou Turaga. Ni qai veivakarautaki Turaga na loma ni vuvale oqo Turaga. Me kakua ni lomaocaoca, baleta na nomuni vosa e kaya me keimami kakua ni lomaocaoca. O, me keimami masu ga ka vakavinavinaka ka dau cikecike. Io, kemuni na Kalou ni veivakacegui, ni na qai veisotavi ena mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinakataka Turaga na qai veisotavi na bula nei Ili Turaga na Kalou mai Bua ena mataka ni siga edaidai. Keitou ciqoma na sau ni masu ena vakabauta. Keitou masu ena vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Text ga ka tarava ena mataka ni siga nikua. Sega ni bula vinaka tiko na luvequ, kerei ga meu masulaki ena mataka ni siga vinaka nikua. Kena tarava ga na neitou qele e veibataki tiko na kena iyalayala. E rua ga na text qo, kerea ga na nomuni bula. Talatala qase Jone Pomani, rawa ni masulaki mada ga rua na ulutaga qo ena mataka ni siga vinaka nikua. Se bera ya, tou na taura mada ga na qiri, dua na qiri sa tiko qo ena mataka vinaka nikua. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula. Bula vinaka. Dou sa ga na kerekere. Io, mai. Kerea ni masulaki ga na noqu vola kerekere. Sa donu. Vola kerekere vei iratou na social welfare, vaka kina vei iratou na microfinance, me vukea wale ga na bisinisi. Sa donu. Vata kei na veika keirau lako curuma tiko qo, na veivakacacani mai vei dua na marama. Sa donu. Kei na bula ni noqu cauravou lailai, kalasi 6. Mai na bula ni peer pressure, me rawa ni vakarorogo, talairawarawa na vosa ni Kalou, rerevaka na Kalou. Sa donu. Vinaka vakalevu Nau, ni dabe na vakabauta ena mataka ni siga nikua, na Kalou na sauma na nomuni gagadre ena mataka ni siga edaidai. Talatala qase Pomani. Vinaka vakalevu Turaga ena mataka ni siga. Vinaka vakalevu na qiri e yaco tu mai vua na marama ya ena mataka ni siga nikua. Haleluya, levu na ka e nuiqawaqawataka. Haleluya, ia kauta donu mai vei kemuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Na application ni social welfare, na application ni microfinance ena yakavi ni siga nikua. Haleluya, kemuni na veisotavi, kemuni veivakarautaki. Kevaka e vakabauta ena mataka ni siga nikua, ni qai solia vei koya na yalo ni vakabauta. Haleluya, ena mataka ni siga nikua, ena mataka ni siga nikua. Kakua ni nuiqawaqawa, kakua ni taqaya, ena mataka ni siga nikua, ena mataka ni siga edaidai. Me kakua ni rere ena mataka ni siga nikua. Haleluya, eratou lako curuma na tisaipeli. Haleluya, na nuiqawaqawa, na tawavutu, na tao. Haleluya, eratou sa rere. Haleluya, cavuta vei iratou o Jisu. Taubale ni dela ni wai, qai kaya vei iratou, dou vakacegu ena mataka ni siga nikua. Solia vua na marama oqo na vakacegu ena mataka ni siga nikua. Baleta ni kauta donu mai vei kemuni nona leqa ena mataka ni siga nikua. Ni kauta donu mai vei kemuni nona kerekere ena mataka ni siga nikua. Ni qai sotava na ivakarau ni mataniyalona ena mataka vinaka ni siga nikua. Na bula na cauravou, haleluya, na bula ni veivakacacani, haleluya, ni qai vakatu vakaduataka ena kaukauwa mana yacamuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Me na suka lesu tale, me na vakamalumalumutaki, me na vakatawayagataki. Ni qai vukea nona bula, haleluya, me na ciqoma na sau ni veivakacacani ena mataka ni siga nikua. Me na tamata kaukauwa kina, me na raici kemuni kina ena mataka ni siga nikua. Haleluya, ena mataka ni siga edaidai, me na vakadinadinataki ni veivakacacani, haleluya, e kawakawa, e kabakaba cake ni nona raici kemuni, e kawakawa cake ni nona masu vagumatua vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na bula ni cauravou, haleluya, tauvi mate tiko Turaga Jisu ena text ena mataka ni siga nikua. Au sa cabora na nona bula vei kemuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Kemuni na veivakabulai, kemuni na veisotavi, kemuni na veivakarautaki ki na nona bula, ki na nona matavuvale ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na ikarua ni text ena mataka ni siga nikua. Na qele e veibataki tiko na Kalou. Haleluya, keitou sa laveta vakavinavinaka tale vei kemuni ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni na veisotavi, nomuni na veivakarautaki. Kemuni na vakadavora e dua na vakatulewa e dodonu, e vinaka. Haleluya, kemuni na vakarokorokotaki duadua ga kina na Kalou ena mataka ni siga nikua. Vakatu vakaduataka na cakacaka ni meca, na cakacaka ni vu ni ca ena mataka ni siga nikua. Keitou sa ciqoma na isau ni masu, keitou sa ciqoma na veivakalougavinakataki, keitou sa ciqoma na veika kece ga ko ni na veivakarautaki kina na Kalou, na bula vinaka, na bula vuavuai, na rokovi, na dokai ena mataka ni siga nikua. Laveti, rokovi, dokai ga kina yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Text ga ka tarava vei kedatou ena mataka ni siga nikua, dua ga na text gole tiko mai qo, Esther mai Lautoka, e kama na yagona, oti qo e walu na vula, sega ni mavo vinaka tiko. Au sotava tiko, kena karua au sotava tiko qo na dredre vakailavo, kau vaqara cakacaka tale tiko ga. E kerea ga rua na ulutaga ya, talatala qase Chris, rawa ni masulaki ga vei kedatou. Vinaka vakalevu Turaga. Kalou na bula nei Esther ena mataka vinaka ni siga nidai. Na gagadre mai Lautoka, o Turaga, na mataka vinaka ni siga nikua. Na ka e lako curuma na noqu Kalou na kama ni yago. Haleluya. Oti qo e walu na vula na noqu Kalou. Sega ni mavo vinaka tiko na, haleluya, nona bula na yagona ena mataka vinaka ni siga nikua. O Turaga, au sa cabora vei kemuni na noqu Kalou. Bula nei Esther ena mataka vinaka ni siga nidai. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou. Haleluya. Ni na vakacegua na mata ni yalona Turaga. Ni na veivakabulai ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni na restore-taka tale Turaga na, haleluya, na yagona Turaga, na, haleluya, na kuli ni yagona ena mataka vinaka ni siga nidai. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu ni kauta donu mai na nona leqa ki vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ena veisotavi ki na nona bula. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Haleluya. Me na raici kemuni matua. Me na vakanamata tiko ga vei kemuni na noqu Kalou. Baleta na ka dredre vei keimami na noqu Kalou, e rawata duadua ga ko i kemuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni na vakabula na nona bula. Haleluya. Ni na veisotavi ki na nona bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Tara na mata ni yalona me vakabauti kemuni. Haleluya. Me vakararavi vei kemuni, me tagi vei kemuni na noqu Kalou. Ena vakataotioti ni gauna oqo. Baleta ni nona vinaka e tiko duadua ga vei kemuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa cabora tale ga yani karua ni text ena mataka vinaka ni siga nidai. O, vinaka vakalevu Turaga. Haleluya. Na bula ni cakacaka ena mataka vinaka ni siga nikua. O, gadrevi tiko na bula vakailavo na noqu Kalou. Haleluya. Vaqara cakacaka tiko na noqu Turaga ena mataka vinaka ni siga nidai. O, na noqu Kalou, ni tara na mata ni yalona me raici kemuni ga Turaga. Me align-taki kemuni, me align-taki koya ga ki vei kemuni. Haleluya. Na veika kece oqo Turaga ena lako yani ki vei koya ena mataka vinaka ni siga nidai. Nomuni vosa e kaya, haleluya, dou kakua ni lomaocaoca ka kaya, se cava da na kania, se cava da na gunuva. O Turaga Jisu, me vakasaqara taumada nomuni matanitu ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ni na vakaukauwataki koya me raici kemuni matua, me vakararavi vei kemuni. Haleluya. Baleta ni nona vinaka, vinaka na nona matavuvale e tiko duadua ga vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu ni na veisotavi ki na nona bula, kei na nona gagadre ena mataka vinaka ni siga nidai. Vakalesuya tale vei kemuni na lagilagi, na cecere, na dokai, na rokovi me nomuni tu ga ena mataka vinaka ni siga nikua. Amen, amen, amen. Text ka tarava vei kedatou na mataka nikua, Siteri mai Nadi, nona sau ni lilisi kei na sasaumi ni motoka ena baqe, kena karua ga, Timaima, mosi tiko na dibina ena mataka ni siga vinaka nikua. Tacuva ga na Kalou na masu. Jiova na neimami Kalou, masulaki Turaga na Kalou na bula ena mataka ni siga edaidai, Turaga na Kalou na sau ni lisi, Turaga na Kalou tatao beka tiko ena mataka ni siga edaidai, sega ni vakayacori tiko Turaga na sasaumi ni motoka Turaga ena baqe ena mataka ni siga nikua. Turaga kemuni lewa na baqe, kemuni lewa na ka kece ga, kemuni na Alifa, kemuni na Omeka Turaga, kemuni rawa ni cakava e dua na ka Turaga, ni rawa ni veisautaka na ilakolako Turaga ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakararavi vei kemuni ka vakabauti kemuni, rawa ni dua ga e kauta mai na ilavo me saumi kina na motoka. Turaga na Kalou, baleta kemuni nomuni na ka kece ga, nomuni na yalo ni tamata ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka Turaga na Kalou na bula Turaga na Kalou, mataka ni siga edaidai, kemuni na veisotavi na bula ni na wekaqu Turaga, text tiko mai ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, ni qai kauta laivi na lomaocaoca, kauta laivi Turaga na wari Turaga, mataka ni siga edaidai, me vakabauta tiko Turaga na Kalou ni kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga edaidai. Kena karua Turaga na Kalou na mosi ni yago Turaga na Kalou, na tauvimate, au sa masulaka na mataka ni siga edaidai. O kemuni na Kalou ni veikalou, na Tui ni veitui, kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Ena mataka ni siga edaidai Turaga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Nomuni vosa e kaya, o yani kemuni kuita, keimami sa vakabulai kina ena mataka ni siga edaidai. Sa neimami votavota na bula ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka Turaga na bula oqo Turaga, ni qai vakaotia na tauvimate, momosi beka ni yago Turaga na Kalou. O se mate cava ga Turaga, mate beka ni gacagaca, na mataka ni siga edaidai. Na mate cava ga Turaga na Kalou, sa vakoti na kauveilatai, keimami sa bula na Kalou ena vukumuni Jisu ena mataka ni siga edaidai. Tou sa ciqoma na vakabauta Turaga ka vakavinavinaka. Oqo na neitou qaqa ni masu, ia tou masu ga ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Text ka tarava ena mataka ni siga vinaka nikua, vuce tiko na noqu sui, ka dredre tiko na noqu veiqaravi, matai tiko ga ni text ena mataka nikua. Kena karua ga vei kedatou na bula ni mateni, kei na garogaro ca vei neitou ta, e dua na bula ni veivesuki qo, na bula ni mateni, mataka ni siga vinaka nikua, tou masulaka mada ga na vuvale qo, ena mataka ni siga nikua, na sureti kemuni ga, talatala qase Jone Pomani, rawa ni masulaki mada ga rua na ulutaga qo ena mataka ni siga edaidai. O, haleluya, vinaka vakalevu Turaga Jisu na mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya, vinaka vakalevu na text e yaco mai ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya, kemuni vakatara me na lako curuma na dredre oqo na nomuni tamata. Haleluya, keitou sa laiva yani vei kemuni, keitou tataunaka tale yani vei kemuni, keitou masulaka yani vei kemuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya, na vuce e tiko ena nona sui ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Kemuni vakadabera i kea. Kemuni vakatikora i kea. Haleluya. Io, kemuni duadua ga na Kalou. Kemuni rawa ni kauta tani mai ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Ni qai sotava na nona bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni solia vei koya na yalo ni vakabauta. Haleluya. Ni solia vei koya na yalo ni vakabauta. Haleluya. Me na vakabauti kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Baleta o kemuni ga o ni rawa ni cakava ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Sega ni rawa ni tara na isele, sega ni rawa ni tara e dua na ka, se vua ni kau, se cava ga. Haleluya. Keimami dau vakanuinui kina. Haleluya. Ni qai solia vei koya ena mataka vinaka ni siga nikua. Me na vakabauti kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. De dua eda kauta beka vei ira na dau rairai, vei ira na dau vagunu ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Tagutuvi laivi ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Na nona bula me na vakabauti kemuni. Na nona bula me na qaravi kemuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Me na qai vakadinadinataka, me na qai tukuni yalotaka na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni o kemuni a vakabulai koya ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na ikarua ni text. Tamaqu, keimami laveta vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Qo na yalo ca, qo na yalo mai bulu, qo na yalo mai eli. Haleluya, na yalo ni mateni. Haleluya, na yalo ni garogaro. Haleluya, na mataka vinaka ni siga nikua. Au sa vakatawayagataka, au sa modulaka, au sa vakatawayagataka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Sega ni dua e rau veiwekani. Haleluya, tiko na matavuvale ya. Sega ni dua e rau, haleluya, rau lako vata mai ena mataka vinaka ni siga nikua. Qo na yalo ni tevoro, qo na yalo ca ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakatawayagataki, vakamalumalumutaki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na bula vinaka, vinaka vakalevu na bula vuavuai, vinaka vakalevu nomuni na veisotavi, veivakarautaki tiko kei na rua na matavuvale oqo, me rau na vakadinadinataka, me rau na tukuni yalotaki kemuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Kemuni vakayacora ki na nodrau bula, ki na nodrau matavuvale na veivakabulai ena mataka vinaka ni siga nikua. Laveti, rokovi dua ga kai ga ki na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Dua na text tiko oqo na mataka nikua, kisi ni veilewai baleta na neitou vuvale kei na yalo ni veivakawelewele vei luvequ tagane. E matai ya, kena karua, Sonal, dua na text, Sonal, noqu vaqara cakacaka. Talatala qase Chris, dua tale tiko na nodatou qiri tiko oqo, tou na ciqoma mada ga na qiri ya. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Mai. Ni vosa ga mai vale i cake, Nau, ni vosa ga mai cake. Vinaka, sa kena levu ya? Io, vinaka, ciqoma na vakabauta ena mataka ni siga vinaka nikua. Talatala qase Chris. Vinaka vakalevu Turaga, mataka ni siga edaidai. Na mataka vinaka ni siga edaidai, nona gagadre, na veika vinakata na noqu Kalou, na matana beka na noqu Turaga, nona rai beka na noqu Kalou, sega ni rai vinaka tiko na noqu Turaga. O vinaka vakalevu Turaga. Hallelujah. We claim we receive healing in her life this wonderful morning. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, ni na tara na mata ni yaloka ni matana na noqu Kalou. O vinaka vakalevu Turaga, na buawa. Hallelujah Turaga, sa cavuraka, cancel-taka, vakatawayagataka kece ga ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakawaicalataka Turaga na veika kece Turaga e vakatataotaka tiko Turaga. Nona rai vinaka na noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai. O vinaka vakalevu Turaga, kemuni sa prove-taki kemuni oti Turaga. E rai rawa na mataboko ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ena kaukauwa mana ga ni nomuni vosa ena mataka vinaka ni siga nikua. O vinaka vakalevu Turaga, bula ni vakabauti kemuni, bula ni cakacakataki koya ena nomuni vosa na noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na text ena mataka vinaka ni siga edaidai. O vinaka vakalevu na bula ni kisi ni veilewai. Hallelujah. Au sa cabora vei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga ni qai tara na mata ni yaloi, Turaga ni lewa, vei koya na vakatulewa kina na noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Kisi cava ga. Hallelujah. Ena mataka vinaka ni siga edaidai. O vinaka vakalevu Turaga, me ratou ravi ga vei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. O vinaka vakalevu Turaga ni kemuni Turaga na Turaga ni lewa ni veituraga ni lewa. Kemuni na cakacaka mana, kemuni na vakayaco ka ena mataka vinaka ni siga nikua. O me ratou na raica na nomuni kaukauwa, nomuni vinaka, nomuni talei ena mataka vinaka ni siga edaidai. O vinaka vakalevu Turaga Jisu. Hallelujah. Ni laveti, ni rokovi ga kina na yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Amen, amen, amen. Text ka tarava ga vei kedatou ena mataka nikua, bula nei Lavenia, vuce tiko na sucuna, matai tiko, kena karua, vuvale na visawaqa, na ivesu kei na vosa ni cudru e tau tu ki na vuvale. Tou Masulaka mada ga rua na text qo. Jiova na neimami Kalou, ena mataka ni siga edaidai, masulaka na bula nei Lavinia, Turaga na Kalou, na mate tauvi koya tiko, Turaga na Kalou, mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka na yaca i Jisu, o iko na vuce, o iko na mate vuce, na yaca i Jisu, biubiu na bula oqori. Ena mataka ni siga edaidai, Turaga, keitou sa masulaka na nona bula o Lavinia, Turaga na Kalou, na vakila na nomuni veivakabulai ena mataka ni siga edaidai. Baleta ni vakabauta na yaca uasivita na veiyaca kece ga ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, ni qai vakaotia vakadua na mosi, vakaotia vakadua na vuce, Turaga, ni solia, Turaga na Kalou, dua na tiki ni yago vou, Turaga na Kalou, o ni kauta laivi, Turaga na Kalou, na veitauvimate kece ga, na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena mataka ni siga edaidai. Turaga, daidai na siga ni bula, daidai na siga ni veivinakati, kemuni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara, sa nona votavota ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, matavuvale na Visawaqa, mataka ni siga edaidai, o na attack dau lako curuma tiko na bula ni vuvale, mataka ni siga nikua, Turaga na Kalou, o the work of the enemy, Turaga, me attack taka tiko na vuvale oqo. Keitou sa cudruva ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, o iko na vu ni ca, na cakacaka ni butobuto kece ga. O kauta tiko mai na tauvimate, kauta tiko mai, Turaga na Kalou, na sega ni vakayaco ka, na bula ni vuli, na bula ni cakacaka, o na yalo vuvu ni tamata, keitou sa cudruva ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, ni qai vurumemeataka, Turaga, sega ni dua na iyaragi caka me baleti keimami me na yaco. Ia me kece ga mai veilewai na vakalasui kece ga, Turaga, na mataka ni siga edaidai. Tou sa ciqoma na kaukauwa ni nomuni vosa, Turaga na Kalou, ni qai sealtaki kina na bula ni vuvale oqo ena mataka ni siga edaidai. Sa ciqomi, Turaga, o ratou sa na tekivu vakila ni na tasova tale mai na veivakalougatataki. Nomuni favour, Turaga na Kalou, na bulabula vinaka na lewe ni vuvale, Turaga. E sega ni dua na vakacalaka me na tara na nodratou bula. O ratou na kune, Turaga na Kalou, na vakacegu ena nodratou bula ena mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinakataka, Turaga, sealtaka na nodratou bula ena nomuni dra savasava. Keitou qai masu ena vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Text ka tarava ga vei kedatou ena mataka nikua, Totolo, nona vaqara cakacaka, Talolo, na yaca ni turaga oqo se yaca ni marama, nona vaqara cakacaka kei na qele. Kena ikarua ga, o Ela mai Waila, e tauvi vuvu ka sega ni cegu. E kerea mada ga mo ni masulaka rua na ulutaga ya ena mataka ni siga vinaka nikua. O, haleluya, Turaga Jisu, vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nona bula na nomuni tamata. Haleluya. E vakabauti kemuni. Haleluya. E text tiko mai kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. E sega ni text mai vei keitou. Haleluya. Text tu ga ni vei kemuni, Turaga Jisu. Kemuni sa raica, kemuni kila. Haleluya. Kemuni na veisotavi, kemuni na veivakarautaki, kemuni na cakacaka mana, kemuni na cakacaka yaco ki na nona bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Na vaqara cakacaka, na vaqara bula vinaka. Haleluya. Baleta o kemuni lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Turaga Jisu, ena mataka vinaka ni siga nikua, ni qai sotava na ivakarau ni mata ni yalona ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Me dua na ka ena mataka vinaka ni siga nikua, na yalona keitou tagicaka yani vei kemuni, me na vakasaqarai kemuni. Haleluya. Ni sa kunei kemuni, kemuni na qai solia vei koya na veika ga e vinakata ena dela ni vuravura oqo ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nodra bula. Haleluya. Ira na lewe i Viti. Haleluya. Ira na tu e veiyasai vuravura e vaqara tu beka na cakacaka, era qara tu na vakacegu ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa masulaka, au tataunaka tale ga na nodra bula vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Au sa laveta tale ga vei kemuni na ikarua ni text ena mataka vinaka ni siga nidai. Haleluya. Ni qai veisotavi, ni qai veivakarautaki ki na nona bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Na veika e gagadre kina, na veika e dau tagicaka yani vei kemuni, na veika e dau dabe kina, e dau tekiduru kina ena matamuni, na noqu Kalou, ena mataka vinaka ni siga nikua. Me masulaka, me tataunaka yani vei kemuni. Au sa cabora yani vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. O, ni qai sotava na mata ni yalona ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa masulaka tale ga yani vei kemuni na bula ni nona matavuvale. Haleluya, na yalodratou. Haleluya, na nodratou bula. Me ratou lesu ga yani vei kemuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakatawaduataka na cakacaka ni meca, na cakacaka ni vu ni ca. Vakatawayagataki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Veisotavi, veivakarautaki, laveti, rokovi duadua ga kina yacamuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Keitou sa ciqoma na isau ni masu, keitou sa ciqoma na isau ni veivakabulai. Haleluya, kemuni na veisotavi duadua ga kina na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Laveti, rokovi dokai ga kina yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Text ka tarava ga ena mataka ni siga nikua, bula nei Matelita, e tauvi cegu oca tiko, matai tiko ni text vei kedatou. Kena karua, Finau, tauvi appendix, ka gadreva na mamaca na we ni sele. E lesu ga mai na sele, gadrevi tiko na veimasulaki ena mataka vinaka nikua. Talatala qase Chris. Haleluya. Turaga, au sa cabora yani vei kemuni na bula nei Mateleita na mataka vinaka ni siga edaidai. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu, na bula ni cegu oca, iko cegu oca, au sa vakaroti iko, biuta na bula ya, biuta na yago ya, biuta na uto ya, biuta na icegucegu ya, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, vinaka vakalevu Turaga, ni na veivakabulai kina na nona bula. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu, we receive healing in your mighty name, Jesus, upon her life. Oh, this wonderful morning. Vinaka vakalevu Turaga, ni na veisereki mai na bau ni tauvimate ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, nomuni na vakayaco ka ki na bula ya ena mataka vinaka ni siga nikua. O vinaka vakalevu Turaga, au sa cabora tale ga yani vei kemuni na mataka vinaka ni siga nikua na bula nei Finau, tauvi appendix, ka gadreva, haleluya, gadreva tiko na veimasulaki ena mataka vinaka ni siga nidai. O vinaka vakalevu Turaga, ni na cakacaka mana ki na nona bula Finau. O vinaka vakalevu Turaga ena mataka vinaka ni siga nidai. A Turaga sa caka oti beka na operation na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, lomalagi ena cakacaka mana, ena vakayaco ka kei na mate ya ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa vakarota loma ni Yalo Tabu Turaga me curuma na bula ya ena mataka vinaka ni siga nidai. Ni vakamalevi Turaga na mate ca ya, mate mai eli, mate mai bulu. Au sa vakatawayagataki iko ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. O vinaka vakalevu Turaga Jisu. Haleluya. Me na raica, me na sarava na vinaka, na talei ni vakararavitaki ni bula ki vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakalesuya tale vei kemuni na lagilagi, na dokai, na rokovi me nomuni tiko ga ena mataka vinaka ni siga nikua. Amen, amen, amen. Dua ga na text sa tiko oqo, bula nei Kiti, vaka e kaukauwa tiko na ketena. Kena karua ga, bula nei Akisi mai Kinoya, gadrevi tiko na ilavo me baleta na nodratou vale kei na qele. Ciqomi mada ga na text oqo, tou masulaka mada ga. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu Turaga na Kalou. Bula ni mosi ni kete Turaga, kaukauwa tiko na kete ena mataka ni siga edaidai. Turaga, au sa masulaka Turaga na Kalou na kaukauwa ni yacamuni Jisu Turaga. Ni qai tara na mosi ni kete, na kaukauwa ni kete Turaga. Ni qai vakaotia vakadua Turaga, vakamalumalumutaka Turaga na Kalou na kena waka tu na mate oqo Turaga. Kemuni duadua ni kila. O kemuni raica na ka e Turaga, sega ni raica na tamata, sega ni raica na vuniwai Turaga na Kalou. Kemuni bulia na yago oqo Turaga. Au sa ciqoma na bula Turaga, na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Kemuni na veisereki na bula oqo Turaga na Kalou. Sa na oti vakadua na kaukauwa ni kete Turaga. Malumu vakadua ena yaca i Jisu. Baleta kemuni na Kalou dau veivakabulai ena mataka ni siga nidai. Keitou vakavinavinakataka Turaga. Masulaki tale ga Turaga na Kalou na sasaga Turaga na Kalou, na qele Turaga. Mataka ni siga nidai na vale. Au sa masulaka Turaga na Kalou, nomuni na siliva, nomuni na koula ena mataka ni siga nidai. Kemuni na katuba, kemuni na curu kina, keimami na vakabulai. Keimami curu yani, keimami curu mai, keimami na dau kune kakana voli ga. Mataka ni siga edaidai Turaga, au sa masulaka na veivakarautaki Turaga na Kalou, vakailavo ki na matavuvale oqo Turaga, me rawa ni voli kina se saumi oti vakakina na qele kei na vale, ena mataka ni siga edaidai, nodratou bula ni vuvale, o ratou vakabauti kemuni Turaga na Kalou, mai Kinoya, ena mataka ni siga edaidai, kemuni na vakayaco ka, ena mataka ni siga edaidai, na ka sa dredre vua na tamata, sa rawarawa vei kemuni Turaga, kemuni na Kalou ni tabatamata kece ga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Nomuni vosa e kaya, kevaka dou sa tu vei au, sa tu vei kemudou na noqu vosa. Dou kerea mai na ka dou vinakata, ena qai vakayacori vei kemudou. Turaga, keitou sa ciqoma na sau ni masu, na breakthrough Turaga. O ni na tukuni yalotaka Turaga na nomuni veisotavi. Ena sega ni kila na vanua e lako mai kina, io kemuni na cakava. Ena mataka ni siga edaidai keitou vakavinavinakataka Turaga. Keitou ciqoma na sau ni masu ena vakabauta. Keitou masu ena vakanuinui ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Mataka ni siga vinaka nikua. Otioti ga ni nodatou text ena mataka ni siga nikua, bula nei Kata, e tauvi roko tiko na yagona, mataka ni siga nikua, kei na bula nei Akisi, nona kisi ni veilewai, kei na leqa e sotava tiko na nona loma ni vuvale. Talatala qase Jone. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Nomuni yalodina, vinaka vakalevu nomuni veisotavi, nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na bula i Kata ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya, keitou vakavinavinakataka ni vakalevu vei kemuni nona bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nona gagadre mai vei kemuni. Vinaka vakalevu nona masu tiko vei kemuni. Vinaka vakalevu nomuni na sotava na ivakarau ni mata ni yalona ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni cabe cake mai ena vakabauta. Ni cabe cake mai ena vakanuinui. Haleluya, ni kemuni rawa ni sotava nona bula. Ni o kemuni na vakabula nona bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Keitou sa laveta, keitou vakavinavinakataka ni vakalevu vei kemuni nona bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Veisotavi, veivakarautaki tiko ga ki nona bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Me na raica na nomuni lagilagi, me na raica na kaukauwa mana ni ligamuni. Baleta ni sega ni lekaleka me na dodo mai, me na veivakabulai ki nona bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na bula i Akisi ena mataka vinaka ni siga nikua. Na gagadre e tagicaka mai vei kemuni Turaga Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni qai vukea na ivakarau ni yalona. Me na dau yalovinaka, me na dau yalodina. Haleluya, me na talairawarawa, me na mositi kemuni, me na mosita tiko na cakacaka ni lomamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Baleta o kemuni na veisotavi ga ena ivakarau ni yalo i keimami. Haleluya, kemuni na sotava kina na bula i Akisi ena mataka vinaka ni siga nikua. Na veika e gagadre kina, na veika e tagi kina, na veika e vakanuinui kina vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Keitou sa ciqoma tiko na isau ni masu, keitou sa vakavinavinakataki kemuni tiko ga ena vakabauta, ena vakabauta Turaga Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Laveti, rokovi, dokai ga kina yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. Sa mai tobo keda tiko na gauna ena aua ni veiqaravi vinaka oqo. Vakavinavinakataki kina na nomuni bula kece sara. Kemuni na text mai, kemuni na qiri mai, So tale beka ga kemuni sega tiko na credit, ni vakanananu tu ga mai, neitou masu ni na Kalou na veisotavi ena nomuni bula ena mataka ni siga edaidai. Vakavinavinakataki tiko na platform ni veiqaravi oqo, vakavinavinakataki tiko na nodratou bula na valenivolavola e liu ena Mai Television, Director Stanley Simpson, na CEO Mrs Rachel Vulaono, vaka tale ga kina na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono. Vakavinavinakataka tiko ga kevaka e tiko tale ga na nomuni prayer request, sa mai musuki koso na gauna ena mataka ni siga nikua, rawa ni kemuni qiri mai ena Throne Room. Vakarautaki tiko na vatavata ni veiqaravi oqo mai na 7 na kaloko ena mataka lailai me yacova tiko na 5 na kaloko ena yakavi. Ena dau dola tu na Throne Room me ciqoma na qiri e dau lako mai vei ira na lewe ni vanua, ka ra sa tiko na talatala qase ena lumuti ni Kalou me ra na veimasulaki tiko ena vuku ni nomuni gagadre ena mataka ni siga edaidai. Na naba ga mo ni na qiriqiri mai kina ena vuku ni veiqaravi oqo na Throne Room, na landline number 3317198, 3317199. Kevaka o ni rawa ni text mai, ni textaka mai na nomuni kerekere ena naba na Vodafone 9274877 se na Digicel naba 7243909. Vakavinavinakataka na nomuni veisemati mai ena mataka ni siga vinaka nikua. Kakua ni guilecava, miracles do happen, ena vakayacori tiko na Moniti kei na Siga Vakarauwai. Mataka tale, dua tale na aua ni veiqaravi, rawa ni ni textaka mai se ni qiritaka mai na nomuni gagadre ena mataka ni siga vinaka nikua. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni sema mai mai na valenivolavola ni veiqaravi ena Mai TV e Toorak e Suva. Keimami sa vakavinavinakataka, me qai vakalougatataki kemuni na Turaga. And God bless you all in Jesus. Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.